Hello, maupay nga kulop, mga kabughat. Adi hi naghihimo lingkuran, hi Dok Bunyula. Adi man it iya mga gintitikang maghimo lingkuran. Tapos, adi it iya mga bag-o nga design. Adi hiya man. Maghimo hiya lingkuran. Hey! Iya mga bag-o nga design. Kon karuyag niyo mag-order niyo hin lingkuran nga bamboo nga kabugawan, pakadi la kamo ha barangay kan Manila. Mga kuan pa ini, mga design, mga buburublag pa ini, pero adi man, oh. Pakadto la kita ha ira, may kuno didto mga finish na, finish na. Human na, makita kita ha ira. Adi man it iya mga design, pero waray pa ini palis. Kon karuyag niyo mag-order kan Dok Bunyula hin lingkuran, labi na kay magpapatron niya, malapit at Mayo, pakadi la kamo ha iya barangay kan Manila. Amo ini it iya mga design niya, mga lingkuran. Bamboo o kabugawan nahimo, waray halo hini nga kawayan, puro ini kabugawan. Waray pa ini palis. Kon karuyag mag-order o mag-upay it mga design. Adi man. Oh. Kon karuyag niyo makita hiton may design, di kita ha Ubos. Ubos, makikita na it may mga design na. Adi man an iya mga human nga lingkuran. May napalis. Pag-upay it iya mga design, no? Kon may napalis. Tapos, kon magkaruyag na mag-order hin paruhin nga lingkuran, nga may design niya, pero may halas, pagsiring la iya kon ano nga design, kon pareho ito nga design. Kahuman, adi liwat an iya lingkuran nga solo, waray la iton design nga halas. Kon karuyag la may mga simple, pareho la iton. Pag-order la iya kan Dok Bunyula. Didi ha barangay kan Manila. Ito kay Adi man an iya. Waray pa palis. Waray pa palis daw kuno ini iya. Nga iya, kuan. Adi liwat, mga bug-os it design. Adi hiya, mga bug-os daw kuno design, ti nga na iba nga tao, ubos man, mga bug-os. Kon karuyag mag-order, pakikita la kamo kan Dok Bunyula. Ronaldo. Damo nga salamat. Thank you. Bye-bye. Hanggang sa muli. Thank you ha iyo, mga kabughat.